Topa min tawh hih Bible study te biak ding tu hun pha hong pia i biak Topa min ka mawh masa hi. Hi na, Bible study te tu ci na te tu na hong suan sa ciang ka ngaihsutna tung tampi tak hong suak hi. Bang thu pen liang hoih del tu hiam ci na ka ngaihsut, ka ngaihsut tak ciang na, Pathian min tawh kisai, Pathian min le ama khiatna ahi zong ka ngaihsutna tung hong om hi ve. Bang hang hiam cih leh mihingte na Pathian bangbang dan na mu hi ve. Ciang, Pathian na min taktak nei hiam cih khawngte ahi zongin ah ka ngaihsutna tung hong om tak ciang, aw, hi se peuhmah, i yaksa thu ahi zongin ah tuni kikup khop tu in ah hong sam nuam ing. Salan phitbel in ah Salan nate sung sim leng, Salan 105 simna 1 e na sung et tak ciangin ah, eima Sizang kamsiam bang bang ci hiam cih leh, Topa tungah lungdam kona pia un a, ama liatna tang thangsak un ci. Ahi zong, ahi zong Kawl Lai Siangtho sung i sim tak ciangin ah, ထာဝရဘုရား၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းကြလော့။ နာမတော်ကို ပဌနာပြုကြလော့။ နာမတော်ကို ပဌနာပြုကြလော့ ci sia Kawl Lai sung kimu thei. Ciangin ah Mang kam sung i et, Mikang kam sung i et tak ciangin ah King James Version sungah bang ci hiam cih leh, Oh, give thanks unto the Lord, call upon his name, make known his deeds among people. Hih sung mun santak bang sia, tuni in ah kikup tu in ah deih hiam cih leh, call upon his name. Ama min tawh sam in ah Topa tung lungdam ko ci, ci si, ama min tawh sam. Tua leh tuni, ama min ci ciangin ah Topa min, Pathian min hi na, Pathian min sia Lai Siangtho sungah koi sung mun tengah om hiam? Cia Pathian na e min a nei takpi hiam ci sia ngaihsut huai ka sa hi. Hi na Pathian sia lei le van a piangsak Pathian hi a, ei i ngaihsut min piak thathong tawh in ah a kiciangthan thei ngawl Pathian hihna thu. Tua sia hang zong Lai Siangtho sungah mi, Pathian min tampi tak i muhna thu maw. Tua sia ama min hi hi pai den maw, mihingte na amate i nuntakna sungah Pathian i a kipulakna tungtawn a a telna bangin ah Pathian min na vo hi. Hi na, tua sia sungah, nidang lai i Korea mite na vowel nei ngawl hi ci, hi bang awsua nei ngawl hi ci. Pathian sia thiangtho mahmah ahih man a min tawh kisam ngam ngawl. Ciangin ah thiampite na biakinn sungah Topa tawh Pathian, Topa Pathian tawh kipaupui tak ciangin ah Pathian sia bangbang dan sam hiam i cih takte amate i kammal YHWHG vowel om ngawl, consonant mal li tawh in ah Pathian sam hi ci. Ahi hang tua a awsua lian sia sia bangbang in ah a awsua, a awsua hi tu hiam cih sia kitel ngawl hi ci ve. Bang hang hiam cih leh AD 70 Jerusalem biakinn a kisuksiat zawh tak ciang, biakinn a lalcip zawh tak ciangin ah priest thiampite zong tampi tak ci a, tua Pathian nasem, Pathian min a secret tak a, a lo mihingte zong om nawn mawk ahi bang, bangbang taktak lian awsua hi tu hiam ci-in ah, tulai mipite zong ngaihsun thei ngawl hi. Hi na Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, ahi zongin ah Pathian min a sahna uh, a sapna uh, Yahweh ci bang dan ahi zongin ah, a tutuam kimu thei in ah, Yahweh bang hi le sia, 1800 val Lai Siangtho sung kimu thei. Ciangin ah Pathian min mah a sapna ahi Elohim sia sia 2600 val. Ciangin ah Adonai ci zong sia Topa cihna Pathian sapna mah hi in ah, tua sia 439 vei kimu thei in ah, ciangin ah Pathian mah ci-in ah a sapna uh El a ci sia 238 vei kimu thei hi ci, vei bang kizang in ah kimu thei hi ci, kimu thei hi. Hi na tua mun panin ah khatna ah i kikup Adonai, Pathian min a sapna uh. Hih sia sia Hebrew kam Adon a kici panin ah hong pai hi a, bangbang danin ah a nung ah I, AI sia hong kibehlap hiam cih sia hi, ngaihsut huai. Ciangin ah a tamzaw ngaihsut tak ciangin ah I cih tak ciangin ah plural form bawk san ah a suan nop tak ciang Hebrew te in ah I cih sia a behlap ahi ka tawh maw ci-in ah ngaihsutna om hi. Hi na, hih Adonai ci-in ah, Adonai ci Hebrew kam sia sia, Mikang kam Topa ci-in a bata pian tak ciang Lord. Hi na tua Lord sia sia, laimal L sia capital, laimal lian tawh at uh, Lord ci sia ahi. Ciangin ah a dang in ta i son, Pathian min a sakna uh, ahi a, a aw a suak ngawl, YHWH sia, Lord mah ci-in ah, Mikang kam bata na pian tak ciangin ah, pian ah, ahi zongin ah tua LORD sia, a vekpi ma kammal lian tawh na at hi. Adonai le in ta YHWH tu ci ni a kilamdanna maw. Adonai cite Lord, Mikang kam a Topa ci a, tua ciangin ah L sia, first letter L sia capital tawh at, ciangin ah kammal a suak ngawl, YHWH sia, Lord mah ci-in ah bata pian, Miyawng Lai Siangtho sung i et tak ciang, Mikang Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah LORD, a vekpi ma capital tawh in ah ki-at in ah, tua bangin ah na kilamdang hi ci sia tu thei hi. Hi in ah tua hi leh YHWH sia bang hun tak ciang zang hiam cih tak ciangin ah, Topa Pathian sia mihing, i tu lah mite tawh in ah thuciamna a vawt Pathian ahina, ama i a covenant name ci-in ah kiciamteh a, ahi zongin ah in ta ci bangmah a aw suak sia, a bangbang ta hi tu ci sia kihei ngawl hi. Ciang a dang khat ci L, L ci sia Hebrew te bek hi ngawl in ah, tua hun lai a nungta Canaanite te zong in ah Pathian a sakna sia L ci, EL ci hi. Hi in ah EL ci tak ciangin ah Lord cihna hi a, ahi zong hi i tu lah mite i Pathian, ahi bula true God, a man Pathian ci a sak uh tak ciangin ah, a son nop uh tak ciang tua L sia, EL a lian tawh in ah at hi ci. Ciangin ah a nung ah him ci sia bang hi tu hiam i cih tak ciangin ah Hebrew kam him, IM ci sia plural form a tam cihna hi in ah, Elohim, Pathian te cihna hi kim lel ve. Pathian te i cih tak teh ei tung ngaihsut huai khat bang om hiam cih leh, ei sia Pathian tampi tak a kibia hi ngawl, bang hangin ah Elohim, im te ci-in ah zang hi tu hiam ci i ngaihsut tak ciangin ah, khatvei i tu lah mihingte in ah a vangliat, Pathian i a vangliatna a son nop tak ciangin ah plural form in ah zang hi ci, a miak-ing tawh in ah zang thei hi ci sia kimu thei hi. Ciang son in ah ei tui bang sia, Mikang kam a water, tui hi zong ei ma kam tawh tuite kici ngawl hi ve maw. Tuite kici ngawl. Ahi a khat, Hebrew kam sungah water ci khawngte hi zong, tuite ci bang dan ahi zongin ah kimu thei. Ci lo mah amah i a vangliatna a son nop tak ciangin ah, a tam in ah na zang, plural form in ah na zang hi ci sia kimu thei hi. Ciangin ah tuate hi Elohim sia koi sung mun chan ta Lai Siangtho sungah kimu hiam cih leh, Thuhilna a lian 5 a neu 7na sungah, Thuhilna a lian 5 a neu 7na sungah, keimah ngawl a man, keimah ngawl a dang a man ngawl Pathian bia ngawl tung hi. Pathian dang bia ngawl tung, a man ngawl Pathian dang bia ngawl tung hi a cihna mun chan ta ah, tua other four gods a cihna mun ah Elohim ci zong na zang ve hi. Tua le a dang mun khat ah en lai ni, en lai tu hi leng, koi sung mun chan ta zang hiam cih leh, Piancil a lian 1 a neu 1na sungah, ei le ei ma kam sia a kipat cil in Pathian in vantung le leitung a piangsak hi ci hi ve. Pathian ci sia hi ci. Ahi zong a Mikang kam ah, ahi zong a original sungah i et tak ciangin ah, tua mun chan ta ah bang na zang hiam cih leh Elohim ci sia na zang hi. A miak-ing, Kawl le pau le a miak-ing tam cihna hi a. Tua le Pathian tam taktak cihna a son nop hi tu hiam i cih tak ciangin ah, nungsang hi Bible scholar te in ah a ngaihsut tak ciang, aw, tu sung mun chan ta hi Trinity ei, thumhawm Pathian sia tua mun ah kimu thei hi, thumhawm Pathian i nasepna sia tua mun ah kimu thei hi ci-in ah a son, na son uh hi. Ciangin ah a dang, hi in ta i son, YHWH sia bang hun tak ciangin ah tua le a aw hong suak hiam ci i et tak ciangin ah, kum 366 a thet tak ciangin ah, Bible, biblical scholar ahi Grenberg a kici mipa in ah, ama sia Paris ngam College Royal a professor khat hi in ah, hi a tanthuat a om theihna tu in ah, a masak khit bel in ah na sonkhia hi. Hi in ah tua mun chan ta ah YHWH sia a tanthuatna tu in ah, a aw suak theihna tu in ah bang kisam hiam cih leh vowel kisam. Tua mun chan ta a kilah lo ah bang teng, bang vowel teng ngawm hiam cih leh ya, YA, A, vowel A, ciangin ah with W le H kikal ah E, vowel E. Hi in ah tua teng sia koi tung pan la hiam cih leh A sia, Adonai, Adonai a kipatna A ci la a, Topa cihna mah, cihna a kilah lo a, W le H kikal a E ci, Elohim in ta i son, Topa a sapna uh E tute ni, tute ni a ngongtah cihna, Yahweh cihna O hong suak, ci, 16 zawh ciang, kum zalom 16 zawh ciangin ah hong kipan ci, kimu thei hi. Ciangin ah, tua le, hi a dang, Lai Thiangtho sung i et takte, Yahweh ahi zong ciangin ah a dang khat ci, Yahuwah ci kam khat kimu lel ve. Tua ciang Topa Pathian a kinahna mah, a kisapna khat mah hi in ah, hi Yahuwah ci kam mah ci zong in ta, Yahweh ci pan mah in ah, hong Yah, YHWH pan mah in ah, hong pai hi a, a phit bel AD 800 kim pawl in ah, tua spelling hong om thei natu in ah, Hebrew kam spell, Hebrew kam sungah spelling om thei natu in ah, hong kipan in ah, ahi zongin ah tua kammal pha tah cia AD 1520 zawh ciang tak bek in ah pha tah hong kizang piak hi ci sia kimu thei hi. Hi in ah Yahuwah cia koi bang version sungah hong kizang hi cih leh King James Version cia in ah Yahuwah, Yahweh cihna hong zang ta a, Yahuwah ci sia kimu thei hi. Hi in ah, Lai Thiangtho sungah Pathian min tawh kisai mihingte i a pi a ci mai tawng e, mihingte i Pathian a telna tungtawn a, a sung pan a hong pusuak hi Pathian min pawlkhatte i et tak ciangin ah, in tai sonsa Elohim ci hi a, a dang khat ci El Elyon ci khat ci hi. El, EL ciangin ah, a ki, Elyon, ELYON. Elyon ci ci a khiatna ci bang hiam cih leh a sang bel Pathian cihna. A sang bel, a sang bel Pathian cihna hi in ah koi sung kimu thei hiam cih leh Piancil a lian 14 a no 18 pan a 20na. Piancil a lian 14 a no 18 le 20na sungah kimu thei. Tua El Elyon ci ci bang panin ah hong piang thei hiam cih leh Abraham i a tupa Lot ciang, hahsatna tua ngalbek tawh kisim te Abraham na hun khia. A hun tak ciang ama i vangliatna sia kua na za hiam, ama thahatna sia kua na za hiam cih leh Melkhizedek kumpipa na, Salem khua a om Melkhizedek kumpipa na hong za hi. Tua hong za tak ciang na, aw Abraham i a biak Pathian sia a sang bel Pathian hi ngawl ziam ci-in ah tua mun khat ah tua Pathian a sang bel Pathian ci, El Elyon ci kammal na kizang hi. Ciangin ah a zom Pathian a kinahna, a kikhawh, a kisapna lam khat cia bang ciam El Luai, EL cia in ta ci bang ma Pathian hi a, tua te Luai, LOI, Luai ci cia bang hiam cih leh Hongmu Pathian cihna. Hongmu Pathian. Tua sia koi sung mun pan a hong piang khia hiam i cih tak ciangin ah Piancil a lian 16 a no 13 panin ah 14na sung. Piancil a lian 16 a no 13 panin ah 14na sungah koi nuntakna sung pan hi mun hi sia hong piang hiam cih leh Haggai. Haggai sia, a ta Ishmael hong suah tak ciangin ah Abraham le a Sarah na, Abraham le Sarah kikal ah, piahtana hong ci mai tawh ci sia te, Haggai sia kinotkhia ding pa. A ci tu hi o, lampi a om. Tua sia tak ciangin ah vantungmi na ama hong pauh hi. Vantungmi na hong pauh tak ciangin ah ama, oh, kei hongmu Pathian. Kei hongmu Pathian. Ci-in ah tua mun panin ah El Luai ci kammal hong piang khia hi. Hi in ah bang hiam cih leh i ngaihsut tu khat ah nidang lai ei tu lai mite na in taisonsa bangmah Pathian sia vanglian na lawm thiangtho ahi manin ah ei mihingte i mu zawh tu le pauhpih thei tu hi maw. Pathian te, Pathian tawh in ah maitang kimu tu le pauhpih thei tu in ah, mihing sia sia kinga maw. Pathian a mu peuhmah sia thi hi ci. Amate ngaihsutna thiangtho le, Pathian thiangtho le hi manin ah tua Pathian maitang a mu peuhmah thi hi ci sia sia amate utna hi. Ahi zongin ah Haggai na, Topa vantungmi na a pauhpih tak ciang ama thi maw beh thong maw. Aw kei hongmu Pathian ci lamdang a sakna tua mun khat ah kimu thei hi. A dang kammal khat cia bang hiam cih leh El Shaddai, la zong i sak tawntung khat hi in ah. Hi El Shaddai cia a vanglian bel Pathian cihna. A vanglian bel Pathian cihna hi in ah koi mun khat ah kimu thei hiam cih leh Piancilna ma a lian 17 a no 2 panin ah 3. Piancilna ma a lian 12 a no, a lian 17 a no 2 panin ah 3na sungah, Abraham, Topa Pathian in ah Abraham tawh in ah thukham bawl, vun atna tawh in ah, hi vun atna hi, mi kim le paam tampi takte in ah vun atna tha tu hi, ahi zong nang le na suan le na pal na vun atna in ah Topa keima ahi, A vanglian Topa keima le nangma kikal thuciamna hi ka hi ci. Abraham tungah Topa in ah thuciamna a vawt tak ciangin ah, tua thuciamna a vawt ci kua hiam cih leh, I am Almighty God. A vanglian Pathian in ah nang tungah ah thuciamna hong sawl hi ci-in ah tua mun ciang ah kimu thei. Ciangin ah, inta a masa phit bel i son, YHWH, bangbang dan aw suahtak in ci kitel Moses in. Tua leh hih bang Pathian min Elohim ahi zong, El Roi ahi zong, El Shaddai ci khong ahi zongin ah, a tuatuam kisuan hi. Tua Pathian min taktak sim bang hi tu hiam ci ci. Lai Thiangtho sung ama min taktak keima ci, keima min ci tu si hi ci-in ah i mu thei hiam? Pathian ci Pathian hi a, eite i min vawh beh tawh a, i min piakna beh tawh a ama hihna ci kici. Hi-in ah Yahweh, YHWH ci a kison tak ciangin ah, hih kammal sia koi sung panin ah la hiam cih leh, Pusuahna a lian 3. Pusuahna a lian 3 a no 13 panin ah 14na sungah Moses in ah Egypt gam a om a mite a paipui tu ciangin ah, a suahtak tu ciangin ah, Topa ciangin ah Moses sam hi ve. Moses sam. Moses ah tua hi hi leh kua na hong sawl ci tu hiam? A kua na hong sawl ci tu hiam? Na min hong son tan. Na khat ko hong sawl khat i a min i son tak ciangin ama hong sawlpa i vangliatna, hong sawlnu i vangliatna tawh a kipai, a kihihna. Ai a, Moses na tua ahi leh Pharaoh kumpipa mai ka din tak ciangin kua na hong sawl ci tu hiam ci-in a dong tak ciangin ah, Topa Pathian ah bang ci hiam cih leh, keima a kici hi ci-in ah, keima a kici, keima na hong sawl. Tua Pathian ci keima. Ama, ama ci ama. Hi-in ah tua YHWH a kici ci, hi verb, Kriya pongsan ah to be cihna, a hi, a hi Pathian, a om Pathian, a hi Pathian, to be cihna. A bosa hun zong ama, tu zong ama, maisang zong ama. I am who I am. I will be who I will be. Keima, zeini, tuni, zing ciang a kikhia maw, keima ka hi hi. Hih dan ah Pathian hi sia, I am who I am. Ama hihna bang a hi Pathian ci sia kimu thei hi. Ci-in ah Pathian min a dang khat sia bang hiam cih leh, inta, i sonna, i sonsa sung Adonai ci sia maw, Lord kici in ah, Lai Thiangtho sung i et tak ciangin ah, Pusuahna a lian 4 a no 10 panin ah 12, Pusuahna a lian 4 a no 10 panin ah 14na sungah Moses kungah Topa Pathian a kila a kisonna hi hi. Moses in ah tua leh kei ka pau aw hi. Bangbang in ah thu son hi hiam a cih tak teh Topa in ah bang a ci hiam cih leh, keima Adonai, Lord, nang tung Lord Topa ahi keima Adonai in ah kong ci in ah, kampauna a vawt, mu a vawt, kam a vawt ci kua ziam ci ama a kisonna mun ciang ah, tua mun ciang ah Adonai ci in ah na zang le liang hi. Topa cihna maw, te inta i ci mah capital. Adonai hi leh Lord sia, a phit bel L sia, capital hi ta hi aw. Yahweh Pathian hi leh Lord, LORD sia, ma capital hi tu tu hi lamdanna khat. Ciangin ah a dang kammal khat sia bang hiam cih leh Yahweh Jireh, Jireh, Jireh ci sia, Topa eite hong sih. Tuni i nuntakna sungah Topa i hong sihna hi tampi tak om. Tana eite hong sih Topa, eite hong mu Topa, eite i vangliat thahatna Topa. Tuni zong eima te in zong Topa i telna le Topa i nuntakna sung hong kilakna tungtawn ama hihna ci eite na kilo thei hi. Hih sia koi sung Jireh tawh kisai sia koi sung kimu thei hiam cih leh, Piancilna a lian 22 a no 11 panin ah 14na sungah Abraham, Topa Pathian na ze-et hi, na na ta tawh hong tan ci. Na sa peuhmah, hamsa sa peuhmah, ahi zong a upna, a upna, Topa a upna a lak hi ta cin ah, mualtung a tanung tawh kai tawh in ah, thah tawh hi tua la tan Topa na phayo hi, phayo na upna kicing hi. Na maw a en cin ah, tua meiha piahpiah na tu in ah, tua tuuno a mu ta ci, aw Topa, kei hong sihpa, A zenzen in tua mun khat ah Topa na tua tuuno khat sih muh hi leh a tapa sese meihal piakna tua a pia tu hi, a pia tu hi, a pia hi zo hi. Aw Topa, kei hong sik pa ci-in ah tua mun khat ah Jehovah Jireh ci-in ah Abraham in ah Pathian i min na lo a, Pathian hihna, Pathian i a nuntakna sungah a piakna na kilaksak hi. Ciangin ah a dang Pathian min Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Yahweh Rapha, Rapha ci tak ciangin ah kei hong damsak pa, Topa eite hong damsak pa hi ci. Tua sia koi sung kimu thei hiam cih leh Pusuahna a lian 15 a no 26na sungah. Ina Israel mite Egypt gam pana pusuak, San Tuipi kan, a kan zawh ni thum pha, lam Sen Nial gam sung teng, tui nial tawh om maw, a mu tak teh bang mu hiam cih leh, a tui sia kha lui lam ci leh, Sur Sen Nial gam sungah. Kha sia Mara, Mara tui kha, mite phun hi luai. A bang hih sung hong paipih, hih sung Sen Nial gam sung a ci tua bang hong paipih ni. Tua sia tak Topa na pau, Topa na Moses tung pana pau. Note Egypt gam na om laitak in ah, keima i ka thupiakte zui-in, ka thu nong nit uh leh, nong nit uh ciangin ah, note hong damsak Pathian ka hi. Note hong damsak Pathian ka hi. Midangte a nat laitak in ah, note na ngawl a, note damna na ngahna sia keima hang, keima hong pang hong pai hi. Tua sia bang, keima thupiak na zui a, keima deih bang na nuntak tak ciangin ah hong damsak pa hi ci-in ah Topa na ama le ama, tua mun ah na kisawn hi. Ciangin ah a dang kammal khat sia, Yahweh Nissi, Nissi ci tak teh, tuate sia Hebrew kammal hi na, eite i zawhna, zawhna dialkhaina. Tuni eite i nuntakna sungah zawhna i ngah leh, Topa i hong ompuina hangin zawhna i ngah leh, aw Topa nang sia kei ka Nissi na hi. Kei i ka zawhna, zawhna hong ngahsak pa na hi ci-in ah Topa min thei hi. Tua sia tu i et tak ciangin koi sung kimu hiam cih leh Pusuahna sungah, Pusuahna a lian 17 a no 15, Pusuahna a lian 17 a no 15na sungah, Israel mite sia Amalekite na do hi ve. Na mi tak peuhmah amate zawhzawh tu hi maw. Tua sia tak ciangin ah Moses tungah Pathian Topa Pathian na thu pia na, na a khut a lap na pia na thu pia. Na Moses na a lamdang tak in ah a khut a lap tak ciangin ah Topa na vangliatna pia na, tua Amalekite mihingte sia sia Joshua na zo ci ve. Joshua na a lamdang tak zo. Ai a, Moses na a khut khial tawi a, a khut khia tha ko leh tua Joshua i ngaldona sia lel pai ni ci. Hih dan ah, Moses i khut a khai thei na tu in ah, a nuai a mite na hu in ah, to na to vawt sa in ah, a khut a khai thei na tu hi in ah, tua mun khat ah Amalekite, Joshua i, Joshua ngaldona Amalekite sia a vehpi man ah, ci-in ah ngal zo hi ci. Tua mun khat tua zawhna sia kua na tu hi ci leh, Topa Pathian sia ama sia zawhna dial hi ci-in ah, a pho a, a pulakna in ah Topa min sia, aw Topa nang sia ka zawhna, Yahweh my banner, Yahweh Nissi ci-in ah na pawh hi. Ciangin ah a dang thum le li om lai in ah, a zom a bang hiam cih leh Yahweh Mekadikim, Mekadikim i ci leuleu tak ciangin ah Topa eite hong thiangsak pa, Topa eite hong thiangsak pa cihna hi. Tua sia sia, Pusuahna a lian 31 a no 12na sung kimu thei. Pusuahna a lian 31 a no 12na sungah Topa Pathian ah note Sabbath ni, Israel mite tungah bang ci hiam cih leh, Sabbath ni a thiangtho in ah na koih uh hi ci. Eima siang kam sung bang ci hiam cih leh, tua a thiangtho in ah na koih, na bawl na tua sia bang hang hiam cih leh, keima Topa, keima Topa in note keima aituam mihing na hihna a kilakna tu in ah tua Sabbath ni a thiangtho in na zang uh hi. Tua mah keima aituam cih tak ciangin ah thiangtho, a thiangtho a nuntak thei cihna hi. Kawlkam ah bang bang a hiam cih leh, ငါသည်သင်တို့ကိုသန့်ရှင်းစေသောထာဝရဖြစ်ကြောင်း Note hong thiangsak Pathian ka hihna na hihna tu in ah, tua Sabbath cici phatah in na observe, phatah in na tangtung hi ci. Na ai tung cih dahte, midangte tawh kithuah ngawl tu, midang thiangtho nuam i hih manin Nipi ni i tan cici, Pathian na eite hong thiangsak ahihna tung sia, Nipi ni i tanna tungtawn in kimu thei. Na tua tungtawn i ngaihsut tu thu khat cia bang hiam cih leh, tapidaw tuni nuntakna sung aw, tapidaw mihingte cia a thiangtho tu in Topa i saptuam, teltuam mihingte i hih bangmah in i nisim nuntakna ah tua a thiangtho, ama i teltuam i hihna sia i lak thei lo. Tua sia thupi ka sa hi. Hi na, tua sia a kawmkawm pen Nipi ni a i biakpiakna, i kikhopna tua sia a Topa i teltuam mi thiangthote i hihna i lahna hi a. Ciangin ei Thuciam Thak ah ciang mah cia Topa Jesu Khazih i thawhkikna, a vangliatna, tua i phawkna in tua Nipi ni a thiangthosak, Topa Pathian tawh a kizom hi a. Tua ni a i vawt, i ngamtat, a thiangtho i nuntak bangmah in a dang nite a i nuntakna sungah i lak thei tua sia, tua sia thupi mahmah thu khat hi. Ci-in a zom in zavui shalom, shalom, shalom cih tak ciang ngei, peace, daihna, nopna ci. In ei khat le khat i ki, tua ei Kawlmite bang sia sia i kimuh takte mingalaba kici, ei Zomite sia na dam hiam kici. Hebrew te na amate a kimuh tak ciang na shalom ci. Na ngei a kinopsakna, daihna om ta hen. Te ngal khat le khat bang ci na shalom a ci na lai sia tua ngal sia veng ci na. Hi na, hi kammal sia koi sung mu hiam cih leh, Tayatuci, Judges maw, a lian 6 a no 22 pan in 24na sungah, a lian 6 a no 22 pan in 24na sungah, bang hiam cih leh Gideon i nuntakna sung. Gideon, tua sia hun laitak in i tu-a mite sia a thau hat, bang ci tu hiam, a kim a om Midian, Midian te sia sia tha hat mahmah hi ci. Midian te sia tha hat mahmah hi mah, i tu-a mite sia zo thaw tawntung. I tu-a mite i neisa te, a huan te ahi zongin, an te ahi zongin suksiatsak tawntung ci. Hi ta na i tu-a mite na Midian te sia kihta peuhmah, amate muhna an cil mah. Tua sia laitak in Gideon sia Midian te muh tu lau a, an cil kul om laitak in Topa vantungmi na pau hi ci. Tua vantungmi na pau in, ayo, Gideon na, okay, Pathian na hong pau hi ta, Pathian mu hi tawng ta, kei ci tu hi tawng ta, ci-in lau mahmah hi tawng. Tua sia laitak in Topa Pathian na, lau ya in, lau ya in, peace be with you. Lau ya in, ci ngawl tu hi. Hi ta na Gideon na, aw, Topa Pathian sia ngei te, chin nopna Pathian hi ta. Nidang lai na, nidang lai ci tak ciang na, tangdawng mele lai sawk ven maw, mihingte na Topa Pathian sia bang ua ngaihsun hiam cih leh i taisan bang ua, a vanglian a thiangtho mahmah ahih manin mihingte tawh kipau thei ngawl tu, mihingte tawh in communication bawl thei ngawl tu, za lo in na ngaihsun in Pathian tawh a kipau thei tute sia thiampite ci bang hi zongin, tua bang bek in na ngaihsun. Ahi zongin mihingte in Pathian a pilna cia dadam dadam in hong kilaito a, aw, Pathian cia tuza in a kitak huai bangmah in eite hong it Pathian hi ta ci-in hi Gideon mun a thet tak ciangin, aw, Pathian tawh mu hang kei cin aw hi, Pathian cia sia eite cin nopna ngei peuh cin a cin hi, ahi hi ci-in a muhna cia dadam in hong kilaito hi. Tana zavui shalom ci-in mangthang uh hi. Cia a dang khat cia bang hiam cih leh zavui Sabbath ci leh liau ve. Sabbath i cih tak ciangin, Mikang kam ah horse ci-in, zavui ci, horse, horse cih tak teh hi, a uh, Kawlkam ci leng kitel lo mah, kangken buci, buci a sin thau rak thia ta khi. Vantungmi thia pawh a uh, a lampui Pathian. Tua cia ei ma kam a bang bang i bata kipian hiam cih leh Topa vanglianpipa ci-in na kipian hi. Topa vanglianpipa. Ahi zong Kawlkam ah kangken buci a sin thau rak thia ta khi kici a. Ciangin horse taktak si a khiatna si in ta, Mikang kam zong et tak ciangin tua vantungmi Te a uh ci tu hi. Tu teng theampo a uh ci-in ah Topa Pathian a si a khan, Topa Pathian na a siam mite ci horse kici hi. Hih sung pan ah Topa a vanglianpipa ei in ah tu bang kici hi man ah tu bang mah in ah i tel tu. Tua sese koi sung kimu thei hiam cih leh Salan Late 46 a no 7na sungah, Salan 46, simna 7na sungah Topa Pathian siam a vanglian Pathian, eite tawh hong omkhawm Pathian ahihna thu tua mun zat ah a min thah khat na kipia lel hi. Ciangin ah a dang khat ci i hiah om a khat Ra'ah, Yahweh Ra'ah, hi le Jehovah Ra'ah, Ra'ah i cih tak ciangin ah shepherd, hong cing, tuu bangin ah hong cing. Hi na David kum, Salan Late sungah David kumpipa in ah a lian 26, Salan 23 a no 1na sungah Topa Pathian sia tuu bangin ah kei hong cing tuucingpa hi. Tua sese David in ah Topa Pathian a telna hi ta in ah Topa Pathian sia tuucingpa bangah mu ahih manin ah shepherd, ahih kei leh Ra'ah ci-in ah na sam hi hi. Tua si bangmah i nuntakna sung, eite na khat cin khat cin i nuntakna sung Pathian i tel dan hong kibang ngawl ta, Pathian i nuntakna sung na hong sep dan le a vangliatna khat le khat kibang ngawl pih manin ah tuni eima muhna a tuamte hong um tampi tak um lai tu-in ah ka um hi. Ciangin ah a tawpna khat ci bang hiam cih leh Tsidkenu, Yahweh Tsidkenu ci-in ah Topa sia eite i kingupna hi. Topa sia eite ngupkhiatna, ngupna hong piapa ahi hi ci sia. Yahweh our saving justice ci leh mi kangkam. Na tua sia tu sia koi sung kimu thei hiam cih leh Jeremiah a lian 23 a no 5 panin ah 6. Jeremiah a lian 23 a no 5 panin ah 6na sungah prophet kamsang Jeremiah tungtawn in ah Topa Pathian thusonna hi in ah Judah mite, Jerusalem mite a nuntakna a ngaihsut, amate nuntakna sia sia Pathian i thuciamna tawh Pathian thu ni nawn maw. Ahi tak ciangin ah Topa kamsangpa tungtawn ah thu hong pai. Jehoiakim, tua sia laitan Judah kumpi sia kua hiam cih leh Jehoiachin hi in ah, Jehoiachin i na ta Jehoiakim, tuni in ah no sia Topa Pathian deih bang gamta nawn ngawl na hi mai. Na tu na ta Babylon kung ah sal a tang ta tu hi, tang tu hi ci-in ah a no 22na sung pan kisim suk sim. Tua ciangin ah sal a tang na ta ciangin ah Topa i huna, Topa i suat, keken cin, Topa i suahtakna sia hong pai hi ci-in ah sia Jeremiah 23na sungah na sung hi. Tua mun zat ah bang ci hiam cih leh, ni khat ni tak ciangin David suan le pai panin ah tapa khat hong hi a, tua tapa in ah a mipawlte ngum tu, a mipawlte hong ngum tu. Tua kumpi in ah thudik thutang tu in ah hong uk tu hi. Tua tapa in ah note suahtakna, ngupkhiatna hong pia tu hi ci-in ah a na sonkhawlna in kimu thei hi. Tua in ah Yahweh Tsidkenu ci sia eite i suahtakna, thihna pan in ah hong suahtaksak, hong honkhia, hong ngumpa ci-in ah i tel tak ciangin ah, aw Topa nang sia kei i ka Tsidkenu, kei hong ngumpa hi ta ve ci-in ah kimu thei hi. Hi in ah Topa Pathian i min tawh kisai thu tampi tak kisuan in ah, a bo in ta a masa i cih bangmah nidang lai tangtawng pete in ah Topa Pathian sia ama min tawh sam ngam ngawl a, thiangtho le lawm ahih manin ah, vanglian le lawm ahih manin ah, a min a sam tawh zong a kilawm, a min tawh zong kisam ngam ngawl in ah, YHWH, ya a aw a suak maw, YHWH tawh in ah na sam hi ka le, mihingte in Topa a telna dadam dadam in ah hong khangto, hong khangto a, amate i nuntakna sungah Pathian a muhna hong kilaito in ah, maitam kisi tua a mu hang amate ci tuan maw. Topa i amate nuntakna sungah a vangliatna, a hotkhiatna, a ngupkhiatnate ahi zongin ah, a damsaknate ahi zongin ah, a nuntakna sungah a mu tak ciangin ah Pathian sia a min tawh tuamtuam in ah hong sam in ah, hong tel in ah, Topa Pathian a min tawh na sam hi. Salan 105:1na sungah Topa Pathian sia ama min tawh sam un la, ama tungah lungdamna pua un. A ci bangmah tuni in ah i nuntakna sungah Topa Pathian in ah bangbang in ah na lamdang hong vawt a, hong panpui a, cihna i muhna tungtawn in ah ama i Topa min tawh sam in ah ama tungah lungdam ko hun tahna tawh.